Sé ku tempu malu strena ku lamper no ke men ke dia ya ta kondena. Saludos, ke tal? Bon bini serka Goriaka. E hoben Mitchell Tromp a nase na Aruba. Ku nuebe aña na skol, su jefrou a deskubrí ke tin masha talento. Ku 14 aña el a partisipá den e popular konkurso di talento na Aruba Sparkling Tour. El a partisipá tambe den diferente festival kultural na su dushi isla i el a haña apoyo semper di su mayornan. El a kaba di studia na e prestigioso Herman Brood Academie na Hulanda i tambe el a kaba di saka un masha bunita EP mes den kolaborashon ku Cross Heart. Awe nos ta kombersá masha interesante ku Mitchell, anto mind you, e ta konta nos ku ora ku e tabata chikitu e tabata kier a bira tur sorti kos. Mi tabata chikitu mi kier a bira diferente kos, mi kier a bira polis, brandweerman, piloot, chirurg, Mi ta kòrda un biaha mi a fia Juffrouw Carmen, un ku ta juffrouw di preso na basisschool, a pidi mi pa hunga den un un obra di teatro. Asina mi a drenta grupo teatral Kibrahacha, anto e tabata manera un musical style ke mi bo ta kanta tambe den e den e obra. Asina mi a kumsa haya e e pashon pa pa muzik. Pues eigenlijk mi a kumsa aktua promé ku mi a kumsa kanta. Kuantu aña bo ta tin e tempu ei? Mi ta kere rond nuebe. Ki tipi mucha bo tabata? Fastioso. I te ainda segun mi. Puntra mi mama. Na dado momento a bini e proyecto Sparkling Tour, ta un show di talento. A participa na Sparkling ora mi ta tin 14 aña, anto segun mi Sparkling a launch 2 of ta 3 aña prome, anto ya e tempo ey m'a canta den segun mi dos obra di teatro, m'a canta den songfestivalnan di school, ke asina ke ya mi tabata gusta canta hopi caba, asina ku Sparkling Tour a launch mi di mi ègt kier bai, paso m'a keda fasiná ku e produkshon kon grandi e ta, bo sa. Anto bo ta kanta ku banda live, e públiko, e ta na televishon, ke men tur eseinan a fasiná mi. Mi di asina ku mi hasi 14 aña, m'a bai ku mi mama te Aruba pa bai skref bien. Kon a bai ku e kompetensia i kiko el a laga tras pa bo? M'a sera hopi friends, hopi hendenan ku mi ta friends ku nan te ainda di awe. Varios di nos Ku a partisipá aña ei ainda ta den músika, ainda ta den banda. E tabata ègt the experience of a lifetime. M'a siña hopi, vooral over di performance. M'a siña konosé mi mesun stèm i mi mesun manera di perform hopi. Ken tabata coach boso e tempu ei? Ami mes tabatin mi mesun coach apart, señora Soraya Zambrano, en paz descanse. Apart di esei, m'a haya un tiki di coaching tambe di Sasha Figueroa. Tur e experiencia ei tambe bo ta hib'é cu bo, pasobra esei tabata e comienzo. I si, pasobra despues di esei el a el a bai manera un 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 raket eigenlijk, pasobra desde einan mi a participa casi tur aña den den festivalnan cultural, mi a saca varios cantikanan di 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 Pasco, di Carnaval, di van alles en nog wat mi a participa aden. Mi tabata canta tambe den Imagina bo, prome cu Jesus a casino, hotelnan, fiestanan priva, ke men, ma el a echt yuda mi pone mi, posiciona mi un caminda cu mi por a build experience. I bo mama cu bo tata, con nan tabata atende cu e asunte? Uf, mi hopi, hopi, hopi supportive. Asina hopi support di mi famia, mi mama cu mi tata semper na banda di mi, mi tata ta bay cu mi tur caminda. Por cierto, mi prome cancion cu mi a graba ta ta net e aña prome cu Sparkling, mi ta mi ta tin 13, un composicion di Jossy Herrera, que en paz descanse, anto mi tata bay cu mi studio, echt super supportive, semper tras di mi, mi mama ta core cu mi pariba pa bou busca stenchi, pega stenchi riba paña, tur esey, ba mi cose-do, ba mi training, echt hopi y te dia di awe ainda mi mama ta fully involved. Ki skol bo a bai na Aruba? Bo a skol basico Washington y despues Juliana School. M'a kaba Juliana na 2012 i e mesun aña m'a bai Hulanda di biaha. I mesora b'a bai Herman Brood Academie? No, m'a yega un un tiki laat pa mi hasi auditie, dus mi ta tin un un jaartje pa mi hasi algu otro, dus m'a hasi Zorg en Welzijn, despues mi a mi a audiciona pa Herman Brood. Kon tabata bo prome enkuentro ku Hulanda komo studiante? Lovely, semper m'a stima Hulanda, m'a bai Hulanda prome ku m'a bai studia un biaha ku famia, un grupo grandi di famia. Di einan mi tabata sa kaba, ok, this is where I wanna go later in life. I ora ku m'a yega einan mes, e ta, bo bida ta kambia hopi, no? Komo studiante e ta diferente tambe pasobra ku, ya, bo ta pa prome biaha bo so, bo mes tin ku hasi tur kos, bo ta bo ta biba riba bo mes. Je moet zelf zorgen voor budgetteren einde van de maand, dat je genoeg over hebt. En dus het was wel wennen, pero dushi. Kon a bai na Herman Brood Academie? Experiencia di Herman Brood ta uno echt super, super, super nice ku pa forever mi ta bai ta thankful p'e pasobra e no tabata fácil pero e tabata asina necesario pa a hiba mi na unda mi ta awor kinan. Einan mi a kumsa skirbi mi mesun cancionnan, prome mi no tabata skirbi. Mi a siña hopi over di technieken, zangtechnieken, performance, over di career development, dus e business side di muziek tambe. Ku bo kompará Mitchell ora ku el a drenta Herman Brood Academie i ora Mitchell a sali Herman Brood Academie, ki tipo di artista ba bira? Loke mi a hasi hopi den Herman Brood i despues tambe mi a sigui hasi ta ku mi a eksperimentá ku tur sorto di sonido pasobra mi tabata kier sa ken ami ta als persoon sin sin ta attached na na niun otro influencia. Dus eigenlijk prome ku mi a bai mi tabata hopi envolvi den den generonan kultural. I mi ta tuma den, hmm, esei mi a lanta den, esei ta wòrdu loke mi a wòrdu pushá den, pero loke mi a hasi eigenlijk. Pero awor ki mi ke wak kiko mas mi por, dus mi a ègt purba R&B, mi a purba rock, mi a purba Latin, mi a purba van alles en nog wat. I ora ku mi a kaba, ainda mi ta mi ta sinti ku mi no ta kla, mi ta manera ainda mi falta pa eksperimentá pa mi yega na un punto ku oké, This is my sound. Esei ta algo hopi importante y cu a traha pasobra uiteindelijk mi a haya mi mi genero cu mi ta mi genero favorito pa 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 perform y canta den eigenlijk. E Latin side esei mas hopi na Hulanda tambe mi ta ta canta cu banda cu Caribe anto esei ta ta mas un banda ya e nomber mi ta bisa Caribe cu ta Caribe ta influencia door di boshi genero pero voornamelijk Latin dus salsa, merengue, bachata. Anto mi no sa si Gorianga a scucha mi version di Dream Girl di Earside, so sa ta un version salsa. Richting einan mi ta bai si. Mi mane bo ta bisa ba canta cu Caribe, ba canta tambe ba haci un pieza tambe cu Ola Tropical segun mi. Kico mas ba haci na Hulanda? Ola Tropical ta ta echt fun. Mi no a graba cu nan pero mi a canta cu nan den nan concert, cual ta ta un experiencia hopi nice tambe. Apart di esey mi a canta eigenlijk den tres banda, den un otro cu yama Euphoria, y un otro cu yama Classics. Cu Euphoria mi a saca un cancion, Classics tabata mas entertainment band, pero bijvoorbeeld cu Caribe nos a haci varios festivalnan grandi manera Afro Latino, nos a haci Kwaku, nos a bay graba videoclip na Paris. Dus esey tabata eigenlijk esun cu mas actief mi tabata aden. Ki momento of di unda inspiracion a bini pa e produccion cu bo a saca awor aki? Esei a kumsa eigenlijk ku ta Demi di Rosea pasobra a saka e vershon original esun ku Grupo di Betico. Anto despues mi a haya e drang pa mi hasi un vershon akústiko. Anto mi a kontak Chris Cross pa e pa wak si e lo ke kolaborá riba esei, which nos a hasi, el a sali mane pa mi super great. El a el a evolve ora e Siegfried ku a hasi e perkushonnan. So ami eigenlijk no ta ma kontak Chris. Nan dos a hasié huntu tòg, anto asina nan a bisa mi, Why not nos hasi tur un EP? Dus skibi mas kansion, djis hasi full manera un produkshon entre nos nos tres. I ami no ta bai nenga pa traha ku Chris Cross así, mi ta super super talentoso i mi ta hopi proud di e produkshon i ègt in awe di nan talent. Ami ora mi a skuch'é mi a keda wow! Hopi bunita, ègt pabien, pabien na abo, pabien na bo team. Mi no sa si bo tin plannan ku proyektonan pa lansa bo mes na nivel internashonal tambe. Esei ta e plan, si, paso mi ta skirbiendo hopi den den spañó. Ya, papiamentu tambe souiso, manera nos ta mira ultimamente ku artistanan manera Jeon, Irsais, etcetera. Papiamentu, ku papiamentu tambe bo por yega hopi leu. Dus souiso mi nunka lo laga mi papiamentu, pero por ai manera mi bisa bo e genero latino ta uno ku mi ègt ke bai sigui aden. Anto Si e oportunidat t'ei pa pa shoot verder, sigur mi ta bai p'e. Awor bo bai biba Aruba bek. Kon bin bo bai laga Hulanda ku bo ta bisa ku semper bo ta verliefd riba dje bai Aruba bek? Si, mi ta stima Hulanda, ma bai poko dia einan i e ta ta gewoon manera ora mi a yega ta manera mi nunka a bai, gewoon mi ta bek ku tur mi friendsnan etcetera. Famia prima. Mi ta stimulá na ina. Pero vooral despues di e fallecimento di mi tata mi a sinti ku mi mester bin kas un rato. Mi tata ègt tin mester di ta serka di mi mayor, esun ku mi tin ainda akinan na mundu anto. Di mi welanan i mi tantanan i pa sinti e kalor di mi isla. Mi a ègt mis e. I awor akinan mi ta hopi kos ku ora mi ta biba akinan mi no ta ta hasi, awor kinan mi ta hasi. Awor mi ta sòrg pa mi bai beach tur siman. Ora bo sa ora mi biba Hulanda mi a ripará mane oh mare mi por bai beach awor akinan. Bo sa bo ta bo ta weten mane bo a take it for granted un tiki in a way ora bo ta ta biba akinan. So awor kinan ku mi ta akinan Mas oro, ora nos kaba e entrevista aki, mi ta bai beach. Mitchell, e piesanan laga e sosodé, Awaseru, Perspektiva, Us'é. Kiko a inspirá bo? Ja, wanneer mi bisa tur kos a kuminsá na Tante Mi Tiro Sea, dus sowieso nos kier a sigui en die richting. Tante Tante Mi Tiro Sea ta un kanshon hopi inspirational, e ta papia di bida, di bo sa ta felis. Bo sa, nos kier a sigui en die richting, e temanan ei. Dus e ora esei sowieso mi tabata tin den mente por kuma skibi Laga e Sosodé, Us'é i e Interlude, pasobra no ta ama skibi tur. Awacero mehor awor a skibi pa Jadrick Cruz ku ta e kompositor di Tante Mi Tiro Sea. Pues el a skibi un mas pa nos. Anto Perspectiva awor a skibi pa Chris Cross mes i su tata Gerold. Pero nos tur ku en mente ku e e nos tin ku keda den e gang einan di di papia over di bida i over di salud mental pa duna he vooral den e temponan aki no pandemia I mean there's so much going on ku ta ku ta hasi bo down of ku ta bo sa tin manera un nubia skur anto nos kier a purba ku dor medio van muziek pa wak si nos por klaria esei un tiki pa tur hende duna hende un tiki hoop pone nan sinti ku nan no ta nan so, I mean we're all in this together i si nos por alegrá un un persona su bida dun'é un tiki gana pa sigui padilanti then mission accomplished. Ora ku e produkshon aki a kaba, ku bo a skucha e piesanan bèk masterisá i tur esei, Kua ta esun ku mas a touch bo? Ma a pasa den den phases paso durante e e e e making of mi ta tin favorites ke men prome laga e sosode te prome ku mi a skibi despues ku a traha tante mi tirosea pues esei den principio ta ta echt manera oh my God I love this song despues along the way nos a sigui traha e otronan pero ora ku el a kaba ku mi a skucha full e EP from start to finish Mi ta echt pega na awacero. E guitara ta super bunita den e cancion einan. E letranan y e manera cu Jadrick a scribié tambe cu na vooral na na parte final di e cantica bo ta canta diferente no manera na cuminsamentu bo ta canta diki mas suave y na final bo ta Bo ta koe mane mas un ritmo, pa ta un style di kanta ku mi no a hasi hopi, ke men e tabata mane un challenge pa mi, ma ok, let's try to do this. Bo a bisa mi ku bo ta bezig skibiendo piesanan na spañó, ku probablemente lo bo bai hasi algu na spañó pa bo lansa bo mes na nivel i riba merkado internashonal. Pero esei ta pa den un término mas largu mi ta imaginá mi. Den e término un tiki mas kòrtiku, kiko tin den plan? pa Mitchell Tromp. Mi ta bai tin un concierto cu Cross Heart na to despues di esey eigenlijk mi tin riba plan pa mi tuma un break un tiki cortico pasobra cu mi ta basta cansa. Mi ta bezig ta mek ki dia mi ke saca mi next produccion. Pa mi haciele e manera cu mi kier hacié mi lo tin cu mester manera un par di manches pa mi caba di traha e muziek pa despues mi move on pa e visuals, e music video pa mi Concentra riba release plan, dus e tin fases tambe, anto mi ta bezig ta schedule esei in. Por lo pronto ta manera cos cu bo ta bay keda Aruba. Si, si. Pa ora kinan mi no tin un plan pa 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 move out of Aruba, no. Bo mes tin un deseo? Mi kier bay Pasco aki ta uno llena cu paz, hopi trankilidad pa nos tur. Mi ta spera cu e aña nobo trece esei. Alegria, prosperidad pa nos tur y cu tur hende tin e gana pa sigui chase nan dreams paso ami sigur lo sigui haci esey. Hopi éxito Mitchell. Danki, I appreciate it, hopi danki pa e invitacion. Hopi bia muzik ta e úniko remedi ku kurason i espíritu mester. No lubidá ku ta abo tin e poder den bo man pa hasi bo futuro mihó ku e presente. Tur kos bon. Cuida curpa. Chao. E plan perfecto.